Alright, welcome back. Na ndo mwancho mwalige no mategele mu robli bado Etwani ya Getembe simbi oboro mambia ai guys Getembe Television na Getembe FM 102.7 karibu kwenye wansa bono mambia kubinyora nsobo nenenga yo mwenyene wikatuko manyito kogoke na gogosemia ekero onsi awateka goitasigeta sini kiga giachiro nambe masoronguru Afrika ya mocha jireka merongibire na isano isato karibu sana tokoswa sengambo yitobo mambia nogosemelinga bali mwenso magere kutulikira ujumbe na gotabanga mugotobuati ya taratibu zaidi ebintebire ebyansu Matildah Obaigwa kero twaligirelia se gazeti ngananire nara yankuru yanchanda sana biringireli kulingana ne kiombe kelia agioko na mangana alia akusips which is University wita somo omo bisomo nenente nira Daktari Agnes Masi Wahome by the way omo bisuiga bisukari bwekegona abayibuli abange bakokora mamocho bayirwe balawmigu bayibo ko mukigo konene ase okoena na okuirali bagali okocholera abana babo chikusi nabondo se baotanga abo muchando niko karororo buna borokiwa bakora matemo abo yikirasi ko mnakabere last year 2025 ndigo babato muchanda so gochora chikosi ikiageranga pressure bono obututukano bwa beraro ikiagira pressure nigere nyingi kurasa abayibuli uko betererigwa n'abayibuli obayibuli atedaga so mwana achoro bunyagitari omwana oyo igata igeti points ikiri kiganire number 2 omuyibuli yakuna whatever omuyibuli yakanti omwana agende bunyagitari lakini omwana oyo imeyaye ayigwete agende achikubwate eusigosona omwana oyo iga abayibuli abange batetu omwana yabo mwalimu ngana lioranya wale gosegasi wate bungobora ali yaya pono oinoro muchando kale boniga ekiraburukiwa bono batigaire kwenye njia panda ekirikuligirelia kolengana nebirengerele bia Daktari Agnes Masi Wahome akotabanga lirikale chikosi chalinge chinkeiga se chiro lakini rero amangano na chire digital ebintu bya chire kerero chikosi chire chinyingi amangana yemitandao amangana aburukana ine bone bintu bya chire ensemo enseyende bono umwana funzo somoroki wanabwa telibaga lyokoranga ekegukia yenga igego toka lakini abayibuli nigobaga kaligwa sona ni mono ndake kubeterelia bana kuruchinga chiabo nchinga ni timu nyarukone obegentugete ngani timu murone obegentugete urukunyura umwana arase njia panda umwana arase gesugunigoro agusunyunga inkia gokora neke guseneke bono abangi babo batigaire batabwateri bagaligiya liyo kumanya nkibagwenta gokora asubu bwabo ine ndake kero kuligelibia mugaka sokoro onkorogo no negati abayibuli nande no mugako monene uyunere ubwata bachukuru bona kintu ngantura mubuliga sokoro ekero wetira sekyumbe kigagi okorwa mangana kusipsiko chora chikuzi nebitobinde gikomo chi abayibuli una bacholera abana babo chikuzi bayira abana bo pressure no murali Matildah beka baba betereri mono kubasugumana umwana onenga ntiobu mwalimu umwana onenga ntiobu muyirali ngantiobu munyagitali ngantiobu muinchinia lakini umwana imeyaye ekirikiro kirema minche yake maite na akili sana mbaye tamatu mbaye chinkununu okay ntaite ko aboliga umwana no yugo umwana oyo bunaro yugo nayo bwerete ko direct umwana umutatere buye ko mutatere nako nakokina nabo koligeli umwana oyo nkiarache koba straight ochorero umwana kosi yaye mapema oligeli umwana oyo iga hakuna kubwata chi usi akona gweta itigo umwana oyo wayalingi mapema. Okay. Manyete sokoro buna toliga. Abuna nchekera ngukina ntu anchite gusona sona echianga sa. Asita yora aligera lyo tengu mwana esenge nchansi tegosona echianga. Tigacha ko bomusoni. Ekiagera nandibura togokina nanchengweta nalinge sabu sana. Ocha kompetere inja ko bogosona mwalimu bwesa. Straight. Osogani nchigokora kweta nalinge sabu lakini business thing. Otetenji ko bomu accountant. Tekonyali. Omuchando go chagige muralike mto Matildah nkiringa. Omuyibuli kwanyara kuligalinga umwana oyo anokurwa yuno keke mto nakindu cyo bonikini kiya yabwa to kini sana rumonya kini umwana uti agenda akole fashion and design nabwa tikini lakini imeyaye imeyu umwana oyo imeyu oso imeyayu no keke mto binte ibya gini egise gosema mu mwabaro lile mbiyo era abange tabwa tikaramu abo mwalimu abange tikara sose microphone yabo murali bono kwanyeranga umwana ocholeru the different course ataganiti Onsarigo ntaitengo tebinga naki omwana no yugo nayo mukineti kende gyonsi ipi omwana oyo iga nayo gosaba nayo chisukuru fees nayo gwaka na kirigento nayo como neja bako koneja
kwarigereria omwana onki agokora noroche mna bono parara karati kasini omwana arega igokoro kwarera siriba makuri obwate sauti ya moyoka gusi paetero tanya baibuli batamotebetiga kigendo okora mwana bwayari kanga tari bwayari tiga ne bitebyo tete gukora tokorenganero igane yiga nabo gwasomire omwana oyega kwa mukorere kiregento onye koganeti onye ora matunda kurwase chisemi kiriko ero omwana oyo ka omwana obosibore sanga nere birengereri mu obosibore achorekeria atagiti nakekoro muligereri bono mambia no motegelero Getembe masomoro uli mutingu bono mambia Etwani ya Getembe. We asking you, is it good for a parent wochorera omwana ye kosi mbuya ayu muiboligo sembiyo muiboli wesona ni ase kosi omwana kobogolia asumo buwae ainga kiyo baito motegelero bono mambia mbuya urucho muiboli eswana ni asogo chorera omwana ye kosi Baikarasie mesa ikabaliriri bosi bibaliri oyo mpaka be jarani oyo mpaka be oyo mpaka be kwere oyo mpaka be asiri bagali omoibori kanye asiri bagali omoibori abonete koikaransa no mwana oyo iga namanyete omwana oyo ebintu birianjete gukora amate yo nyenke nkozi geto onye no bonyagitari netagete ebintu biriganaiga obeiganaiga onye no bwarimu nebiga yani mobo manyina ki ekeronye gote koreredi gochikokora gose no boraria expectation si chiganaiga motige echorere nere yaganete mo explaining aki ekosigete ego deal na gento geto onye to manyeti tigae amanyigo nabantu bali bato manyi karati kama tiri tone muna kwere abanye wechorera abangana yo gote abangante gitobo mwarimu ya so omwana rocho ko kogera abana bali bakogenda bali go deliver abana bali asichinya okonyora ngabanye gitari barororo bali trained lakini esinge ncho passion eliteyo yani kenyomba rwari nyakitari no sokoro in most cases sokoro nchotegeranganiga sokoro tegerera in most cases murali Matildah twaralira abakolimere mu serikali abakolimere mu bali si company au omukolimere mu kwanyaranga nigabe kiregalia gose agwentoko bagose no manager gose no office lakini muntu igasi nchae akoletike ntugetalinge achole tu intataganeti akora uno yobete abitereri kwanyara usoro munyagitali ulegali ugwente kokole emirimo ya nyagitali lakini kwanyara umunyagitali yo igenchira gukwana nabantu akale gukwana n'umunyanyimba akatonyera abantu yani kwanyara tabu at that tali ese kosi eli oike nyumba mwaho onyoro umwana nikagendrete kuigia ejiripota gosibuna bono gose gipati copy ko reporteria korwachi semo cha bo machoge marieta ne gripati copy 0741583878 0726447367 tukwana naye bona mambio mutegeli yetu no muligeli Getembe Television na Getembe Fiber bona mambia birengeli bombiri biga mbuja abayibuli weso nyaso chodera abana babo chikusi andake katugu kwandira mangana yego chora chikusi asishukuru ana mangana anyara kwa kukirwa na daktari Masi wa ome uyu andake ule omoteneli asensomo ikombekeli yoko ligeli ya chikusi chabana kusipse aiga Kenya ligeli ngabangana aiga yo mwenyene nuru chimbu ya gosebirengeli bombiri biga. Talk to us. Good morning. Akome Etwani akome Getembe Wakire. Wakire bya. Atakire ikibukiyo no mutombo ngofyo okwana torama na mabunega. Tabirengeli bya oda dimbi yole bona mambia. Bone birengere bya ne birega. Mwana to ko mochora sini ntongo tiga choro mu bosibora. Eto na woko mochora te ko mwalimu amochora mu musigazi. Bona baada ya ukole kwa kwa mochora kwa soko yele motwa. Oh yes. Bona tigo mwana tu arongo sibore kali ko mo gadi mina sokora gote. Okay. Ya Getembe tigo mwana chora tu arongo sibore na ya kole ne to mo tenye kena kibirengere bya renga ikira nimbi ya mono mo kumbatu. Asante sana Musomba, thank you. Bona mambia sibirengeli bya bona mambia good morning. Ayibi yago motegeli mbiri biga bona mambia 0741583878. Good morning Etwani. Onsarigo no chokoro yamore Ni ntujue katule Matildah ngai kwamula. okay ingata yatika muntu Mbia mono sana karibu. neli no simba ko ni sama Yes. mwana kara chorire egenda chorire ko chikoma chorire gente ke ngao ma to mwana boro nyore gata getabe roya na yo chikoma chorire go seno bwari mu go se o ma chorire gento kende go so boraria mwana ma to ita go chiko ibon diranga ri ningo ko mwase
umwana nega otorire giachorire mutiga agende kerakio ani no botari agende boro ani no botikari agende boro ani no boro agende ani no botangasaji agende boro wo agende kocio ani ogutikore kocio umwana atanje mocho koro Orai kanyomba nyaro mwana kwati ketereti kobuga agendrete kotenga saiti toko machore kosi yobo dancing. Yati kama tediele. Asante sana Elinoli Simba kuruchizo mchenye isabono mambia. Getembe hello. Getembe. Namna gani katika nambari 0715883878 nensemirinde 0726447367 wateli bali abene kimagu kwa nitubona mambia ibirangali bya gombiri we bigabono mambia. Good morning. Hello. Morning to you, sir. Morning to you. How are you? Karibu sana mseneta. Waneli madiri dawu nonyo ukirire iko. Madiri ta omo seneta Peter Muchogoko ira mega kurunyaliba alichachega alimenyinkwa. Daitawire. Mbiya mano asante madam. Bono son of soil. Yes. Omugako yonkorogo manyete okoranga na ndibuna kanya kokoto bonge bokonya kokea. Ekene bua ngoja kokea buli kuire nansake. Okay. Girafu kiriyo monta gokinera bono mate era bone ke ndrete kwaruka go chakiro. Yes. Okay. Ge ko tirimboka bono. Shua ligati ingetiganda araburiga. Obongo bwonkorogo mubweka ino obongo bwo mwana ogokina ninjembo bekere ngakiago tebe nguchikoro mwana ochiabo ireredi nyumba igo matebi ngagenda uchiko nkie kibona lakini ave dance bono nje yetonda aso bwenge tigante beiga yo minto Onsarigo. Yes, karibu sana baba. Abange bakorire chikosi mbali okonyora babetereri na parents gusaba ibodi bakorire bija baletira masakara banya butire mesero bamate inga mbose na wante betingende ko chiae ekwende kika makaratasi ali kwanto mete ayo omonto manya koirana oyo soire mechima go kungunto mosuka ujakire botile bito bigebiroro ujakire konyumba ko motebu otenyo ujakire ko kongonto moibori oyo na singi jata mugegete biya motige chorere gasya go chikokora lakini sakara no ere nyumba nisakara no ri abone ri edadi stock ga boso moibori neni beria rwete yonsi ekwete kwegure sokoro konje nayo giteba ngati ko mwana bweka echorere gento mweno muongozo ari ringende kwa matebi neki yakere. Yes. Arafu keria go chorere go nero chokore gasi nero maitu buya bwigente kinero manje ko participate se gasi eria capability ya no era abu lakini ojo chake buno nkoroga go tebo chake ko matebi ngabono eke na inji unando mutangasaji wose bunango nyakomoro kabuno moraria tayo chikomoro tebo nade aye mochogi konkoroga tiga mangana ikabisa abana tigabechore mochogi uranyoro mwana wako na kusarasari chireti ga bunyomba oitaria represisian aye tie kwa sare yo kamana go tawo moraria Gorada. Oyunigi. Represisian ningi. Moskireti. Aya kama ngana sije jamona. Okay. Wono njero ane kosi yuko atujima ine kiwa tu. Onsarigo tegerango tebi. Omwana yo sara sari chireti nyomba ga bo sara sari. Eren naga ndrete kulgereriga iganga eyiga nige kurkwe aisi eyiga nige kurkwe kucheba kogenda. Onsarigo omwana oyo igatabone tikobe ebundi ye chireti. Oyiro mwana. Radio. Okay. Halo Onsarigo ngolo malita wakile naende. Wakile Zakayu Simbiole karibu. Wakile weke soria sengoliera? Yes. Bwana hiyo ngolo yo mendo como bwa singana ki. Kaki. Korwa? Omwana kara ikiro fanfa kala nyale kira nyale. Yato tanga manere bilanga ri ko ko anda. Iko nayo como chorera. Nayo como chorera ko mwati ba chorera kiro mwati baisi? Ate je wala la wala usino mwese ko chiro so ni arakana lende yuko mu advice ekara kali bora weko nyale kana mote ni wala kana kana wata boyo ne Kepema. Igo como ser. Asini ko makaya ko makaya panjora chora. Yes. Ko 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 si yo. Asi ko bora mwese ka ja ko ringi. La ko ri ko ende ga ri. Korat, iko bagende bayo bali para balikire. Uko gendi bali rero. Ukebiragita. Koratiga. Abagende bayo abantu balikire bogen. Onsarigo norocho mwana yo minto buna kwa. Mwana no otiga mate bese ngerengia. Ni ri kwa rweza.
yo tara kusana okere matese ndimo kawategera. Mapera. Onsarigo tegera. Bona igwa sokore na igure. Ngenda igure Zakius. Aba ibuli bali bwatetama. Ngana ki na haruli chibese skuru visie nyingi bona tiancho lu mwana igente generali kubwanga nge chibese. Lakini to konyora. Nkoba kere kere bita muchoga tera. Okore chicharani okore techire nyumba gabu. Nsachine mepi mamo mwabone ne charanisti. Okay, charani chirabu chigali no bwatera ntaria yemo. Onsarigo arafu abana baunga to bundiso mwana bontereba. Tobundiso mwana omanete sokoro omusubati nare enyaruka gete korosie tuki no musubati o graduate ti obwate degree kamubolinga kozi kia kolete agante bino bwalimu kamubolinga kirenda atari gutokio skuru kole ikiagira gutoka salon agateba nge kozi yeyo nabo ibuli bamuchorere takakora akabairire certificate akaba actually akanganya akuru Central Kenya amenyete bosongo. Yes, across to two. Igugwetenga eyo bwalimu edigire raba akanire obaire karta. Bonto wetyo twali rivere. Otwali Hello Getembe. Karibu sana. Ngologo. Eli. Wewe wasubwakie. Ebwakire tata. Abunga yole diaspora. Yes. Como que pasa ya na jila chokibo. Alambo wande wakusaganda baga. Yes. Umwana jero mo ya chole nda okora. Omoire. Teto alo kuma denyo de to ko bwalimu. Omokani. Mo ko bokabenda. Yes. Wala mwana njenda mshana ko Brian. Yona ko mo ga ya. Ya llegó a la mo te viera que ya no fui que ya con aquella que con escurende. Y mo llama ko anga. Akakukanya sinchobongo bwa ne tiente ekyo. Mo ndiga ndeja nje ko singa. Ande ndo kana ko siwase wa yagende ya ona jinga ndeyane. Ngone mwana isa ni ko chori kwende muire sakwana ko. Mjemono sana okibo. Tikwete. Omwibuli yako mwana libaganga bamiento. Ayo mwana nkyuga ntioko. Tadirazi mu mwana koligi ntoko. Onsarigo bona yaikire ngaki emirimo yane yachakira abona. Emirimo yane yokuruta chinche. Ekiagara tegera ngo tebi Onsarigo. Orocho mwana otebire ntaitengende nchikwege robot DJ Forest Camp. Omwibuli tuma DJ ngetokieke. Omotebi mwana one. So aga igo bwalimu. Ntonya goteba ningaki ntare komanya. Ngigwere tata. Ntare komanya. Ndingi gwero mwana. Sokora ase chikozi chirojo. Ase chikozi njera yakwe bana bakorera ngantare komanya. Abange babo agwechanda ngakintare komanya nti ngechorere nchebwika ntige ko beka bayibuli banchorere. Kwarore. Abande baro bakorera ntare komanya ngigwere mama kuna. Getembe hello. Hello Getembe. Kwana ngona intu mwacho mutegere bino mabibire ngeli byabo nibinge sana agyakorengana tugukwanira ningana yachandira abantu sana uruchenga niga kali kumulikirwa kerege na ndingana iga nige kolete michandana muno kima asibigo libiga amwana ukulire sukuru mwana hali gali sukuru agade tukogenda ngakinche bono ngane ti nkole specialist ndi kuchika mwina lakini konyo mwibira kama tebiga wasoko chike bono ngaki wakeroka ngaki branding ninki eginiki ayetata njinga ntyobo mwalimu bono umwana ibirenga libya biga ntiaende kubika machi chinyumba bono kukumbika mwalimu kwanya na rero mwalimu ali skuru lakini gali skuru yani alengeretia machi bono kirasi metayo ko tuomera umako chakatale kuwira tata Getembe hello hello Getembe yes ayo Onsarigo omonto yeso na nubwate experience ya magana atotebingo nero yo bona akoro kunga murajaga bika mugaya ko matalaidi yes Ege ndege danga Onkorogo no mate neti kwa gerie eusiria ime kabisa. Ya butokire. Ya butokire bono Onkorogo kere ko na atita yera. Ko mwana taria yo. Bono ayo mugago yo dianga tebiga. Tigobe kubuya. Eusia ya koroire bono mwana dianga tebia so mubwekano. Yes. Aka mwana kanyaruka ngoja kugina kare kanya kurugo bokimanza nyomba marabara uliraoni. Yes. Ngoko dabo mwana yako takabo murugi. Oibona yenda kama Arabu kwa bana kwa kwanya ora kaisika ko takolisi Jombe. Igoko iro mwana zikuwa takolisi Jombe. Agiri gacha. Tigakuira ayora maswali twaga nti omubuli akwira neli. Bono ngora ndege kende. Yes. Kwanya ora kamwana kakora iziko mambi kamyo kakara iziko gesona. Oh, you know, igota como ile sukuwa kore atakorara gesona. Watchman straight watchman. Wane ngende ndongo kola nyama tabaneke. Yes. Omwana tigagende sukuru asome aike form 4 omwana otwalire juice kiri cyose saba atebe ngatata ndagete ko bo monjini ya minyoka ndagete ko bo monjini minyoka mboso moiro monjini atako kuyegekanga Kigonya ko batoma yo
mboso muliro bonyagitari atiko betabantu bagiyeso bakwe nekene kuigwe ono ngokoira nyagitari rero mara go botite ngore nyagitari obetwe sindani yokora ngosinyari tokoenda nago chipita mukayo kulire inje manyete sengo koira ai murachaka akura nuruji murachaka akwa nebintu abantu bali ujo kwa nemia ukolire ekene nkilinga ki omwana tiga akure skuru yaye achago tebinga daddy nchingigwete ingendega nchikobose ne sarunist muiro nchingigwete egentunga de nogosora muiro nchingigwete mbwate choka muire skuru ayo muibuli entekenene nogo direct na kurwe kwende omuongoso na lili senator muchoka kwa direct kurwa mongoso so koro mwana otebya atete ko bomwalimu no bwate gusimba murawa mino no bwata abantari barabalimu moteyo nyeto konyara ko mu advice motebinga kwanango na jageta gotengo bwalimu ko kibogo diri nabo onye no bo engineer ategete no bwate rafikire mu engineer motebina utakomento mwana oyo nendo cho chakire ko choro chakire ko gende nchire yeino omanyete Matilda ushokotegerera egento kelipita mukaya kwana abayibuli babwate birengeli ne byonkorogo ekene bina bagwente baligi gubuya babekwasege tuligi bapita mukaya babasomi umwana taliayo kumubiteli nga koleke tigakuligi liembwe yo mwana otebe umwana ubona guikabo murugi unateba uno mwana yasita uno mwana yinchira ko nyakurara isiko kosike bwana jezi gosena no enchira sokoro twakabuna rekoteba twakarugira maraba kwaro sokoto oliga alikanya gosona chianga igobono chako bamondoki omara gose mondoki oya bwanete kobe kurende oyo eware kriki sokole bintu mbere twatemire bakabokotema makobe gunde otema kuiga bakigento kelio moiboli ahokora lakini Onsarigo talibobeka akirene na watoko na konyamulie kabiri kabisa pipi ayo kabisa na morocho mwana ugo gaiga umwana uyo nagenderete ko akwa kachobo nyomba style frani akoliye bibate mara tinyomba kero umwana naga sokoro bono sokoro tegerera chire dicho kotenga chi ali kunyagusali goseni nini ntu asali turabake boniga awi electricians ntore ngoko to mangana electrician bakachina asalitie simina ne bundi yechisi kurugobo kibali turabake ntu akarugire gali twaruga tuyega chinyene no muruginde manyo Onsarigo bona manyo no murugi otijere kukiao ane kuka egona ne chimo tegereri bono sokoro kwebo kinale ngenyundo ya tata na chaka kongonda na gita ebundinde number 2 Peter Mukaya ni garu murandi aboniga no mukatekista Peter Mukaya no mukatekista number 2 no nabwa take nyonsi nkogingirali lakini kurunse nabye bya ali gukora oibono ino murandi miti ya triti katika ne kinyonsi abasokoro rende ngentokere kwa ngwanda angelia tu abuli okorogonga ayaboniga sai no murandi ole nande no bwa take nyonsi nkogingirole ebina bikwale gukora kurunse digarko de bonega grale ko amna gaisi karika lenge akanene para elende ka nare ko korona njite kwa kondimbu boni gango no ntimba waka bona kana le kwa kondimbu tajo ndimbu na to melete nare ko nyola dato minto no gochi mani are ko kora muna bekire go disena beke go dida beke ko bida bwa de nyimba la da ko taje gara bya minto nganje ne soja igobono kwabere gochi manai kwabere soja bono dinda we soja bono onde kanyozi la go saba Onkorogo bono diago de diga bai bonya bange doje nyagitari ali soka no kwanyora kamwe amanyagitari ali gele die similio ko bori ko made ne ndware to ka tinga najo mane de mno ndware oniga ire tuo chindo wakanyora mno de nyagitari ka kwanyora ko sugurikeriwa olne ro nyagitari o jore te ga tia ja ko kora Onkorogo jingori nyagitari na bai bori no manye tenga ko manyene kabisa imeyago ni goro monto abasikali bali bagwa kontimbu bakonya abantu binte bitiko le tibone kaneka jonzi kabisa ka bulita baibuli mbaro tira kibakashiko kote oma tali ayenga asikwale kokora eno ko diko ibo mo oro nyomba lakini wono ko tanga sori Onkorogo tumela ne nyagitari asante sana umaide muikomo tebi ntuna uko natoko tebi ngwa kaliro bora ma muikote bora kulia ko se daga ne ye nenda ne sokoro
ekero kwa Dr. Agnes Waombe uyo tenerete ase osoro CEO ase Kosips agotebanga choose a program based on your interest, not an institution for prestige. Be clear about what you want to pursue before selecting where to study. Nande shida inene kara natabire no mwalimu sokoro waitabire no mwalimu lakini bono ntete kwenda the University of Nairobi ayo tegete somere Kisii University mberange naye kusoma no tebira atita somere Kisii University watebire otegete umuire gosenkai uchi western bono abuna nande shida neraro kwa mutei genda bono inche ngo wakana school fees kusinaye wakana kwarorire achando lakini karati kana kubuli omwana ukabisa urustenda yawo enda yawo kabisa amanye kurwate bage atete kwanda gasomera ga ali kusema Mombasa ga ali ruguruguru kabisa bono sokoro etali sukujire ga ganga onye ngentaga nitinoge kali Mombasa moeli baga sokoro batundo lyo metena ko gwete asomerete Mombasa nora igwa keriogi orochara kurusie meongi ora gote igore nda baibuli na barumba chitara lia mba chita bu Mombasa bakamenyo mwana yaraso mwana baraso mapema obayete sokoro igwa ntiga neti omwana aga neti ento ikakali usiteke university usigasigete bono uga neti amobeteli omubeke ga iga gusema iga gusingindo gemboga egentigi keyo gakyo sali mwana liba mwana urutinde yawo amanye kungori ukakali somera ali kwesoma kopia mata abana boigo kale ote abono urusiti ayembale ngo urusiti nda yawo mete ibikiro kwana baka abana na sokoro watu mekeke usikere keronge no kwanya utora bana sinda yawo tegerera Bao utora bana tende. Bao mbioli. Jida ikanama ngetara na nyechi abutegere chinsani isato cha ibere cha kono mambio mwanche mategerali ikekeka ngokora tole kolende nduchu wakire mwato buli emoyo kaga Getembe lo Onsarigo ne lino lya iraniro atwakirege likiago bono nabwa n'umuntu otale ngora mona ntukaribu atwabi Onkorogo mati nona morogete musekope ona aye ayo muibuli ona kuongose te kuchioboraria na ndora nyaro mwana gata geteka we fairo ona ayo kumukana ya tigan koire otikomo bochura cho ya mbia kwa mbuli babo nyumwaro kaneti kwa be pilot tigagende na atakana mo university na atakagende ataka iruke igora gende basomera isiko imbuya moira ai omwana wa atiko somera chindege HB ntebi ko ruka igora okay asante sana mongina abambia mona sani nilie Simba asante thank you very much Onsarigo naganda sabati sekisuka tuligo saba asenye ncho tulimo sabi ayenkwanya ko ngane tuje kwanere buya tinkagire tino ekanisa gusenkwanya ko genda Onsarigo kanisa nanya ko enda masoge Maria no masoge Maria nande una watu walenge no kwanza moisonde chipapini na maukoro ndako kaneli litukolire ligia ekiagira mungana osikwa kwani pakango tumie mama ke muntoma chinkundi nonteni omubibu ababisaza kisoma sese kurwa sune kanyangoge agota pati ni sore karungu we are in as usual thank you asamangara ya mokoleta gagu thank you very much ijo mechigo cha nichinge matiranga tuli liberiga asense meliende alafu baadaye tokolege kora mangana ya stand by nguchale geiga nere junuke tuti mamake Ruth agotebanga Matildah Onsarigo Onkorogo agotebanga noale 90 asomro bigo sobereka gusanga 90 naboiga kero tokoligire chinse mochinde kusitinse meche cha Facebook na bange balikire ujumbe chabo kero togo cho gukora ba Frederick Gembo with a crown atebanga with a crown atanga from United Kingdom yuko ndani with a crown ko United Kingdom kero kwandi kwa matebina yobo kima kwa nikasonga with a crown from the United States of America. With a crown from US. Kutoka soko cha London baoni. Otari wiza naro uno mwao amali tangu gweka nale igakwarara sokrango kwa wiza crown ayo kwa wiza oyo gakoro yo wiza ana wigo eningo yobo kimago tabanga korurio tie no stage gekano well agote yuko tunde in Wilfred Ogeto korwanyo sia kigatina alime yo morobele wiko moerio na
mama ke Ruth nera ni gata ngano ale ime fanadate akoro kuchebeta akata morning watching live hadi mwisho kutoka Sasuri. Baile bantu ba Sasuri mbuya mono sana. Thank you very much Benedict Chebeth. Bantu ba sana. Yes, umwisi oke muma akata bakoro at River massive watching live na boigo Dominic Nyabiage akata nga Dominic Momanyi from Daraja Mbili watching you live heading to media fans launch at Kisii school. Okay. Oh, you know my secretary we can be media fans, eh? Yes, na boigo abanda bange won't see ivalia vaadhiri bagusangana into. Bazo no wanchukulilie singiri chakanire. Ndo chakanire sana. Kama kutango endando roe kwiri nimbabe kama kutegaliana. Sawa mbia mono. Karibu ororo. Jereka ni verichoka chireka chinsa isato yunuke kimto atuti. Uchalega ina mangana magia sinchira yobo kiranu tuskatu challenge kurwade sana usoro mwanabuliro ba Geoffrey Onsarigo bali mwese mwasangana intubono mambiwa twebirenge libino. Congratulations, God bless you so much. Eke muntu uyu Obaigwa lero ngo basaba musabera ni maokoro anonses moko genda arwalete gendera kukwa eteli yao kinya sata tatika mokoro maokoro lero uyu bono tiga kole toko genda kemuntu mara Ruth kemuntu mara yunu kemuntu mara matringa mara matringa kemuntu sare lakini akoro kera maokoro ngata mangana ma sio koro ke bacha school boy oyo kemuntu na eno oyo kemuntu ngosina chiri yongiri yake muntu na eno koro kemuntu tata kemuntu ngomoise ko na jeje town ya koro kemuntu tosuka tochiare